I-Exodus, isahluko sama-20, iyafundeka. UThixo wawathetha ke onke la mazwi wathi, "NdinguYehova uThixo wakho, owakukhupha ezweni laseYiputa, endlwini yobukhoboka. Uze ungabi nathixo bambi ngaphandle kwam, uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo, nokuba ngowayiphi na into emilise esezulwini phezulu, nasemhlabeni phantsi, nasemanzini aphantsi komhlaba. Uze ungaqubudi kwezo nto, ungazikhonzi, kuba mna, Yehova Thixo wakho, ndinguThixo onekhwele, ndibuvelela ubugwenxa booyise koonyana, kwesesithathu nakwesesine isizukulwana sabandithiyileyo. Ndiwenzela inceba amawaka abandithandayo, abayigcinayo imithetho yam. Uze ungafumane ulibize igama likaYehova uThixo wakho, kuba uYehova akayikumenza msulwa ofumana alibize igama lakhe. Khumbula umhla weSabatha ukuba wawungcwalisa, wosebenza imihla emithandathu, uwenze wonke umsebenzi wakho. Ke wona umhla wesixhenxe uyiSabatha kaYehova uThixo wakho. Uze ungenzi namnye umsebenzi ngawo, wena, nonyana wakho, nentombi yakho, nesicaka sakho, nesicakakazi sakho, nezinto zakho ezizithozini, nowasemzini osemasangweni akho. Kuba ngemihla emithandathu uYehova wenze izulu, nomhlaba, nolwandle, nento zonke ezikwezo zinto, waphumla ngomhla wesixhenxe. Ngenxa yoko uYehova wawusikelela umhla weSabatha, wawungcwalisa. Beka uyihlo nonyoko, ukuze yolulwe imihla yakho emhlabeni akunika wona uYehova uThixo wakho. Uze ungabulali, uze ungakreklizi, uze ungebi, uze ungangqini ubungqina bobuxoki ngommelwane wakho, uze ungamnqweneli umzi wommelwane wakho, uze ungamnqweneli umfazi wommelwane wakho, nesicaka sakhe, nesicakakazi sakhe, nenkomo yakhe, ne-esile lakhe, nanye into eyommelwane wakho. Bonke abantu bazibona iindudumo nemibane, nesandi sesigodlo, nentaba ingumsi. Abantu babona ke bangcangcazela, bamela kude. Bathi kuMoses, "Thetha wena nathi, siyakuva, makangathethi nathi uThixo, hleze sife." Wathi uMoses ebantwini, "Musani ukoyika, kuba uThixo uze kunilinga, ukuba kubekho ukumoyika ebusweni benu, ukuze ningoni." Abantu bamela kude, wasondela uMoses esithokothokweni ebekuso uThixo. Wathi uYehova kuMoses, "Wotsho koonyana bakaSirayeli ukuthi, nibonile nina ukuba ndithethe nani ndisezulwini. Ize ningenzi oothixo onxulumana nam, ningazenzeli oothixo besilivere noothixo begolide. Uze undenzele isibingelelo somhlaba, ubingelele phezu kwaso amadini akho anyukayo, nemibingelelo yakho yoxolo, impahla yakho emfutshane, neenkomo zakho. Ndoza kuwe ndikusikelele ezindaweni zonke endomisa kuzo isikhumbuzo segama lam. Ke ukuba uthe wandenzela isibingelelo samatye, uze ungasakhi ngamatye aqingqiweyo, okanye ukuba uthe wayiphakamisa intlabo yakho phezu kwaso, woba usihlambele.